Já, þá erum við komin að síðasta hluta kafla 7 um fylki og sá kafli heitir Multidimensional Arrays eða margvíð fylki. Sko í C++ eins og reyndar í mörgum forritunarmálum þá hægt að skilgreina fylki með sem margvíð. Eins og til dæmis hér car page hotklofi opnast 30 og hotklofi lokast og svo annar hotklofi opnast og 100 og hotklofi lokast. Þetta skilgreinir fylki af karakters sem hefur nafni page en page hefur tvö vísigildi. Það fyrsta hleypur frá 0 upp í 29 og það setna hleypur frá 0 upp í 99 að við byrjum alltaf í 0 þannig að þegar við skilgreinum stærðina 30 þá erum við að vísa í það með 0 upp í 29 og þegar við skilgreinum stærðina 100 þá vísum við það frá 0 upp í 99 og sé hver vísir er í hotklofum og við raunverulega getum litið á þetta sem fylki af 30 röðum og 100 dálkum. Það er að segja 30 raðir frá 0 og niður í 29 og 100 dálkum frá 0, 1, 2 upp í 99. Þannig að við erum með raðir sem er að fara frá 0 upp í 29 og við erum með dálka sem fara frá 0 upp í 99. Þannig að ef þið hafið alltaf með sunni með fylki, starffræðileg fylki, þá er þetta sama hugsunum þar. Við erum með röð og fylki og við getum vísað í tiltekið stak fyrir ekki við erum með röð og dálk og við getum vísað í tiltekið stak í fylkinu með tveimur indexum. En það getur aftur á móti verið hentugt að líta líka á page sem raunverulega einvítt fylki af stærðinni 30 sem þá fyrsti vísirinn hér 30 en grunntagið á fylkinu sé síðan annað fylki af stærðinni 100 karakterar. Það sem grunntagið er 100. Þannig að fylki af 100 karakterum. Og ástæðan fyrir því að það getur verið gott að hugsa þetta svona líka er þegar við förum að senda fylki, margvíð fylki inn í föll. Sko munið það að stærðin á fylki er, við þurfum ekki að tiltaka stærð á fylki þegar við sendum, eða þegar við skilgreinum lepp í falli sem er fylkisleppur. Til dæmis við skoðum einhvern tíma fall sem hér display line sem að var skilgreint þannig að það var fylki A sem var leppurinn og þá skilgreindum við að það þannig að það opnaðist hotklofi og lokaðist hotklofi en það var engin stærð inni hér. Eins og að sendum við stærðin einn sem sérstatt viðfang sem setni parametr. Og í þessu tilviki er grunntagið á fylkinu A, það er kar. Og það gildir almennt að grunntagið á fylki þarf að vera tiltekið, ekki stærðin heldur grunntagið. Nú, það sama gildir þá að margvítt fylki, það þarf þar grunntagið að vera algjörlega skilgreint. Þannig að ef við ætlum að búa til lepp sem að tekur við tvívíðu fylki, þá getum við gert það svona. Hér hefur við verið með fylki sem heitir page og stærð þess er ekki skilgreint en grunntag þess sem er 100 karakterar það er hins vegar skilgreint. Við erum með const car page fyrra stærð fylkisins ekki hérna, tiltekin en sérhvert stak í fylkinu er 100 karakterar. Þannig að svona má sem sagt
líka hugsa fylki, það eru semst tveir möguleikar, annars vegar að líta á það sem röð og dálkar eins og hér gert, raðir frá 0 upp í 29 og dálkar frá 0 upp í 99, eða hins vegar, og þá erum við að líta á það sem raunverulega tvívítt fylki, og hins vegar að líta á það sem einvítt fylki af stærðinni 30, þar sem að grunntægið annað fylki af stærðinni 100. Og seinni hugsunin, hún hjálpar manni að skilja af hverju leppur sem að stendur fyrir tvívítt fylki skilgreindu svona. Jú, það vegna þess að stærð fylkisins þarf ekki að koma fram. Við sáum það í dæmum áður þegar við skilgreindum lepp að þá setjum við bara hotklofu opnast og hotklofu lokast. Sama gerum við við fyrsta vísin í tvívítt fylki en grunntægið sem þá karakter af 100 karakterar það kemur fram í skilgreiningu á fallinu. Nú ef við tökum hérna dæmi hvernig við gætum nota svona margvítt fylki, í þessu tilviki erum við að skoða tvívítt fylki. Við ætlum að halda utan um einkunnir í einhverju námskeiði, þar sem að við erum með fjóra nemendur og þrjú quiz, þrjú próf. Og þá gætum við skilgreint tvívítt fylki á þennan hátt, eint greit fjórir og þrír í hotklófum. Þar sem að fyrsti vísirinn heldur utanum vísar í fjölda nemenda og seinni vísirinn vísar í fjölda prófa. Svo þurfum við að passa okkur á því að byrja í nulli í báðum tilvikum og draga eitt frá til að vinna með rétta vísin eins og almennt gengur og gerist með fylki. Og jafnframt þá heldur þetta forrit utan um einvíð fylki til þess að geyma meðaltal sérhvers nemenda í öllum prófunum og meðaltal í sérhverju prófi líka. Og föllin sem að reiknu þessi meðaltöl, þau nota global konstanta fyrir stærð á fylkjónum. Stærðin er ekki send inn þarna eins og við höfum gert kannski áður inn í föllin, heldur beint er vísað í Global Constanta vegna þess að við lítum svo á að þetta sé svona sérstætt forrit sem verður ekki endurnýtt eða föllin verður ekki endurnýtt í öðrum forritum. Nú, ef við aðeins kíkjum á forriti sjálft hérna þá sjáum við að meinfallið það skilgreinir einmitt fylki greit sem tvívítt fylki það sem við fyrir vísirinn number of students og setni vísirinn number of quizzes og number of students og number of quizzes eru skilgreind sem víðværi fastar, fjórir og þrír. Síðan skilgreinum við tvö fylki annars vegar student average sem einni heldur þá number of students eða stærðinu number of students og quiz average sem einni heldur number of quizzes stök. Bæði tilviki báðum tilvikunum með þetta sem doppul, grunntægið þessum er doppul. Síðan er náttúrulega kóði sem að þarf hérna til þess að fylla inn gildi í fylkin, hann nú ekki sýndur. Og við erum með föllin compute student average sem að séum að rekna meðaltal fyrir sérhvert student og compute quiz average sem séum að rekna út meðaltali fyrir sérhvert próf og svo erum við að lokum eitthvað fall display sem að skrifar þetta út á skjáin á einhvern svona skilmerkilegan hátt. Aðalforriti okkar svo ég klári það nú það eftir að búið er að fylla inn gögnin í fylkið þá kallar það einmitt á compute student average fyrir sendirinn grade sem array parameter og student average líka og compute quiz average er sambærilegt og í lokin köllum við að display með öllum þessum upplýsingum þar að segja grade fylkið okkar og student average fylkið og quiz average fylkið. Nú hvað gerir þá compute student average? Jú, sjáum við það tekur inn tvívítt fylki, grade þar sem að fyrsti vísirinn ekki spesifikkar, stærðin ekki ljós og setni vísirinn
number of quizzes kemur hér inn þannig að grunntægið í fylkinu greit er int af stærðinni number of quizzes. Þannig að það er umlega fylki af stærðinu number of quizzes. Og forlykkjan, já og svo kemur inn líka hérna student average sem það fylki sem við ætlum að fylla inn í. Við ætlum að semst að fylla inn meðaltali hjá sérhverjum nemanda. Og þá hlaupið frá einum upp í number of students og fyrir sérhver student þá hlaupið frá fyrir hlaupið yfir viðkomandi próf frá einum upp í number of quizzes og summerað upp fyrir þennan tiltekna student að því það dregin 1 frá hérna að því við byrjum í einum í báðum tilvikum ekki nulli þannig að grade af student number minus 1 og quiz number minus 1 sú einkun sem erum að vinna með hverju sinni í lykkjunu þetta er tvöfald lykkja þannig að við hlaupum fyrst yfir nemendurnar og svo yfir próf sérhvers nemenda þannig að upphafi STNM 1 þá stendur hérna grade af 0 og síðan fyrir student number 0 þá hlaupum við frá quiz number einum upp í number of quizzes þannig að við erum nefnilega að fylla inn í quiz sérhvert quiz eða vísa í sérhvert quiz fyrir sérhvert student og rekna út summuna fyrir viðkomandi student og þá getum við sett inn í student average meðaltal fyrir þennan student sem við erum að rekna summuna deilt með mitt number of quizzes hvað fekk nemandinn í summu yfir öll prófin og deilum með fjölda prófa það fáum við meðaltalið nú sambarilegt gert fyrir fallið compute quiz average það munurinn bara sá að þar byrjum við að hlaupa yfir í fórleikinu yfir quiz og fyrir sérhvert quiz þá reiknum út summu með því að vísa í grade vektorinn grade fylkið þannig að summan inniheldur þá summu allra nemenda sem að tóku quiz num og reiknum þá quiz average sem sú summa deilt með number of students þannig að þetta mjög sambarilegt forrit fall og compute student average það bara hlaupið annars vegar þegar við reknum student average þá hlaupum við fyrst yfir studentinn og svo yfir quiz en öfugt þegar við reknum út quiz average og display fallið okkar það skrifar þetta út á einhvern svona neat hátt það tekur hérna allar þessar upplýsingar sem að þarf að segja fylki great og fylkið student average og fylkið quiz average setur hérna fixed point notation og við viljum sína decimal punktin, setum show point precision bara 1, við viljum bara sína þetta með einum aukastaf notar hérna svo kallega manipulator muniði, við getum kallað á setvaf 10 sem eins og segja set with 10 þannig að student hér skrifað út í svæði sem að inniheldur 10 stafi og þetta hægri jafnað svo segjum við sett var 5 fyrir average það kemur hér inn í stærðina 5 og quizzes í stærðinni 15 hérna þannig að það kom einhver space hérna á undan og svo hlaupum við yfir nemendur frá student number 1 upp í number of students og skrifum út á skjáin númerið á viðkomandi student og hvert hans average 1 upp í 10 fyrir í student 1 með average 10 og jafnframt inni í þessari forlykju þegar við hlaupum yfir studentinn þá skrifum við niðurstöðun og sérhverju prófi þannig að þessi student númer 1 fekk 10 öllum prófum student nummer 2 fekk average 1 en hann fekk 201 og svo framvegis og alveg í lokin
skrifum út hvert meðaltalið í sér hverju prófi. Þannig að þá hlaupum við yfir prófanúmerin og skrifum út það gildi sem í quiz average fylkinu okkar. Þá látum við þetta duga markviði fylkin en þið getið séð einmitt í display 7.14 og 7.15 hvernig þessir þetta great fylki notað sem að það sem lítið á það sem sko raðir annars vegar frá student 1 upp í student 4 og dálka hins vegar frá quiz 1 upp í quiz 3 og síðan hvernig fylkin quiz average og student average tengjast uppalega fylkinu great sem á tvívit fylki. Þannig að student average inniheldur einmitt meðaltal viðkomandi nemanda úr prófunum meðan að quiz average inniheldur meðaltal allra nemanda úr tilteknu prófi.